Ullutsinni muterniusumik perorsaaneq, aavarneq kiisalu kalaallisuut tassaapput unnummut Illermi sammisassatta pingaarnerit qulequtaat. Maanilu pulaartut siulliit tassaapput kandidaatitut perorsaanermut tunngasumik ilinniarsimasoq Ivalu A. Arnfjord kiisalu angajoqqaat Arnavaraq kiisalu Claus Heilmann. Tikilluaritsi. Qujan. Qujan. Arnavaraq, siullermik Kilaasilu aperilaarusuppassi angajoqqaajuvusi, qassinigunni qitornaqartusi? Sisamanut meeraqarpugut. Ataaseq pereernikuugama angerlarsimajunnaarnikuuvoq. Qassinik ukioqarpat? 26-liivik pangillerpara. Taava nukappiarput pingasuupput, niviarsiaraq ataaseq. 15, 14, 12, 9. Ja. Ja. Yes. Ivalu A. Arnfjord, perorsaanermut tunngasumik ilisimatusaateqarputit. Sunarpiaruna ilisimatusarsimaviuk? Taava kandidatinngorniarama allaaserinnikuuakka meeqqeriveqarfiit oqaluttuarisaaneraat. Nunatsinni meeqqeriveqarfiit aallartisarneqarnerat nalaa. Taava massakkut aamma tassa taanna nangillugu ph.d.-liisuunga. Ja, tassa uterfigeqqissavassi. Aallakaatitap ingerlanerani kalaallisuut sammilerutsigu inuit naapittarfiini eqqartorneqangaatsiartoq ullumikkut ullutsinni InuArtip suliai pillugit aamma maani pulaartoqarluta oqallitsitsiumaarpugut. Allanillu aamma sinerissami takusaqarumaarpugut, Illeq toqqaannartumik aallartippoq, isiginnaarluarisi. Tassa massakkut sammisassarput siulleq siammasissorujussuuvoq, perorsaanermut tunngavoq. Kisianni ullutsinni muterniusumi naleqartitat perorsaanerup iluani sammissavagut. Arnavaraq Kilaasilu apereqqaarusuppassi ullutsinni perorsaanermi muterniusumi naleqartitassuuppat ilissi perorsagaanersinnut sanilliullugu? Uagut angerlarsimaffitsinni eqqartortorujussuusarparput naleqartitagussuunersut. Meeqqattunnut pingaartittorujussuarput paasitinnissaa nammineq tatiginissaq, nammineq asanissaq, nammineq taavalu oqarfigisarlugit paasitittarlugit qanorluunniit aalajangigaqaraluarussi, ataqqineqarumaartusi, akuerineqarumaartusi, isummaminnut annissuinaavittartariaqartut tassami. Perorsaanermiuna suna pingaarnerpaasoq meeraq perorluassappat, Kilaasi? Tassa oqaaqqissaarineq atortorujussuuarput meeqqatsinnut oqaloqatigiittaqaagut. Ingattamnik nerineq nalaani. Sunaluunniit eqqartorsinnaavarput ammasumik. Tamatigoortumik isigissagutsigu, qanittut. Oqaaseq annertuallaangajapporluni immaqa. Apeqquteq siammasinnermi. Ja. Immaqa qanga perorsaariaaseq eqqarsaatigalugu ilissi perorsagaasimanersinnut sanilliussinnaavisiuk ilissi massakkut perorsaanersinnut? Ja, uagut meeraalluta ila arlaatigut killeqartarpoq. Perorsaariaaseq taamani immaqa imaat, det er lidt mere strengt, taamatut oqarluni. Taavalu soorlu makku suiaaqatigiinnerutut tunngasunut aamma tamakku taappugut psykologinikuullutik. Taavalu taavalu inoqatitsinnut qanoq ataqqinninnissatsinnut immaqa aamma tamakkua eqqartorneqarpallaarnarpoq ilaatigut. Taava kisianni angajoqqaat iliuserisaat malillugit iliuuseqartarluta. Taava uagut oqaasinnguinissarput taanna meeraatsinnut pingaartittorujussuusarparput inoqatittunut ataqqinnissasugut qanorluunniit assigiinngissutaanut tamanut akuerinnittuullutillu ataqqinnissasoqassasoq taamatut. Ivalu, illit aamma meeraqarputit. Arnavaqqakkut oqaasiinik ilisarisaqarpit? Ilisarnartorujussuupput. Uagut mikinerilaaramik sisamanut ukiulit taavalu arfineq-marluk. Taava oqaluttuarassi imaannarlu: Naa, taanna allanissaa, oqaloqatiginerusalerniassagatsigu assigiinngitsunik siammasissinnaasunik. Misissuininni Kalaallit Nunaanni perorsaanik pingaartitat ersersinneqartusuut paasisaqarfiginikuuigit? Tassa kandidatinngorniarninni meeqqerivaqarfiit qanoq nunatsinni ineriartorsimaneri misissorakku, soorlu nalunngilara 1949-mi meeqqerivik siullerpaaq atuutsinneqaqqaalerpoq. Taava ila nammineerlunga perorsaasunngorniarama tamakkuninnga paasissutissanik ilinniartitsissutigineqarnikuunnginnamik. Taava nammineerlunga tassa soqutigisarinerulaaraluttuinnarakku oqaluttuarisaanitsinni susoqartarsimasoruna, qanoruna perorsaariaaseq, perorsaanilerineq allanngorartarsimatit, qanoruna allanngorartartoq, susoqaraanganuna allat, naleqartitat allanngortartoq, susoqaraanganuna suna mutinngortartoq, susoqartarnera tassa misissuataarnikuuara, aamma perorsaasut soraarninngornikut apersernikuuakka nammineerlutik sulisarnerminni, oqaluttuarisaanitsinni taakku tassa allannguutit suut maluginiarsimanerai. Soqutiginartorujussuorpaluppoq, sanilliussinnaagatsigu ullutsinni massakkut ila teknologi massa siuarsimasorujussuuvoq, meeqqat iPadertorujussuupput, mobilertorujussuupput. Arlaatigut pingaartitat, naleqartitat ilaqutariit perorsaariaasianni illit allanngortoqarsimaneq malugisimaviuk? Ja, tassa ilimanarpoq tamatta, ulluinnarsiutigilernikuugatsigit ila tassa pinngitsoorsinnaajunnaaqalerpagulluni immaqa kisianni soorlu assersuutigalugu fjernsyneqaqqaalermat qanoq qisuariarrappugut, imaluunniit spilleqaqqaartalermat qanoq qisuariarrappugut. Suulluunniit inuiaqatigiinni ila nutaat takkukkaangat qisuariaat assigiiffeqartaramik. Soorunami qisuariaat assigiinngitsuusarput. Taavalu aamma qanoq iliuuseqartoqarnersoq aamma assigiinngitsunik pineqartarluni. Angajoqqaat nammineerlutik tassa nalilersuinerminni nassaarisarpaat suna peqqinnarnersoq, peqqinnarnerinersoq. Taamaammat ullumikkut soorlu misissuinerit nunani allani takutippaat meeqqat apersorneqarsinnaasut qanoq iPadsit, mobilit allallu qanoq atortarpaat, sumullu iluaqutaappat, ila paasissutissarparujussuit tunniuarneqartartut, qanoq isumaqarppat, ilaalu soorlu immaqa tulluanngitsut aamma saqqummiunneqartartut YouTubemi allanilu, taava soorlu misissuinermi takutinneqarpoq angajoqqaat soorunami malinnaasasut, tassami innersuunneqarpoq malinnaatinneqassasut. Taamaammat apeqqutaavoq ila qanoq atorneqartartiginersut, angajoqqaat peqataasarnersut imaluunniit nammineertitaasarnersut. Taanna, ja, aamma siammasippoq. Ja. Teknologi eqqartoriaratsigu ilissi qanoq angerlarsimaffissinni killilersuisarpisi immaqaluunniit soorlu iPad eqqarsaatigalugu? Spillikujuit, iPadikujuit, YouTubekut tamakku inuunitsinni tassami ilaaqqaalermata aamma imaattoq nakkutiginiartukuluunikuuarput spillertagaasa ukiuvi killerititaai. Taavalu erneqaat aamma Aspergers syndromeqartumik. Taava aamma maluginiartarnikuugaarput, stressernarivaa, arlaatigut sugivaa, taava unitsittarparput taakku tulluaritinnagit. Taava nuannarisannik taava nassaaritillugit taamatut. Soorlu ukiami killilersuisarpugut. Nalunaaquttap innalernermi soorlu ukiaq aamma peerneqassaaq. Taavalu ja, nerriviimmaterneqarneq ajorput. Tallimanngorneq taanna nammineerfigisarpaat taamatut. Ilaqutariilluta uagut spilli inuunitsinni soorlu akuutilernikuugatsigit meeqqattunnut qanormaanna, samværeqaatigalugu taanna. Ikioqatigiilluta. Ja, immaqa soorlu nalunngilarsi nunarsuarmioqatigiit iluanni allaat unammeqateqarsinnaapput taamatut. Taava uagut meeqqallu gruppiilluta allanut unammilluta inimut tamatsigillugit. Ila pikkusorralluta. Kilaasi illit meeraanerit kingumut qivialaarutsigu. Meeraaninnut illit massakkullu meeqqasi, teknologertorujussuit, spillertorujussuit. Qanoq allaanerutigiva? Annerusarnikooqaagut immaqa taamatut oqarsinnaavoq. Aamma imannak telefonit mobileqanngilarluni taamani. Tassa anieerusukkaangatta kammalaaterput ilagissagitsigu kisianni tassa illuanukarluta kasuttorluta. Ja. Angerlarsimmarsoq. Ja. Perorsaanermiiginnarallassaagut massakkut tassa kujavartilaassaagut. Anaanaq kisimiilluni meeqqaminut perorsaasoq Qaqortumi angerlarsimaffianut pulaarlugu perorsaaneq pillugu paasisassarsiorfigilaarparput. Jeremiassen meeqqani marluk mikisuusut Arnannguaq Inuuterlu Maniitsumiit Qaqortumut 2014-imi nuunnerminni kisimiilluni perorsaasunngorpoq. Kisimiitilluni perorsaaneq tassa soorunami ullut ilaanni sakkortusinnaasarpoq. Kisianni aamma ajunngitsortaqaqaaq. Uanga nammineerlunga kisima perorsarlugit. Idap akisussaaffik annertooq nammineq ingerlaatinik pitsaasorisanilu atorlugit meeqqani perorsarpai. Aalajangiussallu attatiinnarnissaa pingaaruteqartoq oqarpoq. Taava tassa iluaqutigivaa aalajangiusimaannarnissaq. Arlaannik aalajangiusaqarsimagutta meeqqallu taava uanga taanna attatiinnarnissaa. Kisimiillunilu perorsaaneq aamma killeqartitsisinnaasarpoq. Unammillernarsinnaavoq meeqqat ataataat nunaqqatiginnginnatsigit. Taavalu isorartuukuluulluni Kalaallit Nunaat. Imatut påskeferiemi, efterårsferiemi tikeraariaannaanagit. Taanna unammillernarsinnaasarpoq. Taava aamma marluugamik meeqqakka. Tamarmik timersuleraangamik unammillernartaqaaq taanna kina siulliullugu ilagissavara, kina piffissaqarfigivara una sapaatip akunnera. Ullutsinni moderniusumi perorsaanermi naleqartitat soorlu iPad mobiilillu atugaanerat Idap qanoq isumaqarfiginerai apeqqutigaara. Pingaartukuluuvoq iPadilu mobiililu initoorujussuunnginnissaa, aalajangersimasumik atorneqartarnissaa taanna. Kisianni aamma iluaqutaagami soorlu assersuutigiinnarlugu panimma kammalaatai aallarnikuullutik kisianni tassuuna attaveqaqatigiinneq ingerlalluni. Taavalu ataataanut ilaqutaanullu taakku tassuuna atortarpaat. Soorunami aamma ullormut iPaderlutillu mobiilertarput kisianni sivisuukuluumiinngitsoq. Kisimiilluni perorsaasup kisimiittunut perorsaasunut qanormita siunnersuuteqarusuppa? Tassa taanna pingaarnerpaaq aalajangersimasumik periuseqarnissaq. Soorlu unnuk aneertarpata aalajangersimasumik angerlartarnissaat ualik nerinnginnermi aalajangersimasumik angerlartarnissaat taavalu aalajangiusimaannarnissaat taakkua aalajangiineqarnikut. Taavalu meeqqat akisussaaffilersornissaat soorlu annertusariaqanngilaq. Angajulliup erruiffik imaartarpaa, nukarliup immuk isumagisarpaa soorlu annikitsuaqqat taakkua aamma perorsaaqattaasorujussuupput akisussaaffilerlugit. Ja, takuarput anaana kisimiilluni perorsaasoq. Ilissi Arnavara Kilaasilu marluullusi perorsaaqatigiippusi. Arlaatigut aporaaffeqartarneq misigisarpisiuk ullut ilaanni? Soorlu angajoqqaatut. Perorsaanikkut. Angajoqqaatut. Soorlu aamma aappaa aalajangertoq, aappaa allatut aalajangerluni. Ja. Maani assigisaani. Assigisaaniinnerusarpoq maannakkut tassami. Siullermik soorunalimi mikimmata avissaartalermata apersuislutillu aallartikkaangamik. Soorunalimi aappaa angersimasoq, aappaa naammassimasoq taamanna. Aqqusaareernikuuarput soorunami. Taava tassa isumaqatigiileraangatta oqallisigisarlugillu suut killissaqutitaasanersoq tassa marluulluta suleqatigiilluarluta angusarpoq. Qanoq kinguneqartarpa taamatut paasinngitsoorlusi immissinnut allatut aalajangersimagaangassi, meeqqassinnut qanoq kinguneqartarpa? Tassa iluarinerusaa allaliornertumik tigusariaqartarparput ila immitsinnut Isumaqatigiinngitsoq imaluunniit paasinngitsuukatsinnik arlaat angersimaginnaagaarsimagit taava. Aamma tassaniittoq ajuallitsitsineq aamma pineqarneq ajorpoq taamaalilluni. Piffissaq aamma eqqartorneqarpoq aatsaannguaq takusatsinni. Soorlu qatanngutaa timersoqalassimappata sorleq piffissaqarfiginerussava. Ilissi aamma arlaatigut ilisarisinnaavisiuk? Ja, nukappiaraatigut sunut tamanut timersornerup tungaatigut aamma ima introducererniarsarinikuuarput. Allaat arsaatsit qassit pisiarinikuugaluarnerparput misileerusukkaangatta paasiniaannavittarparput. Taava maannakkut nukarleq niviarsiaraq taanna kisimi tamakkununnga aktiviusukuluuvoq. Aamma coronalaani maannakkut aamma nukappiaqqat iluartorujussuarmik angerlarsimallutik kammalaatit imaat computerikkut ugguuna atuaqatitik attaveqarfiginaavillugit sammiinnavittaramik. Taava anisariaqarneq ajorlutik. Taava soorlu kiamma imaat paarinissaa aamma taanna mobiili, iPad, spillilluunniit taakku aamma soorlu kiamma killilersortarparput. Tassami. Ivalu, illit misissuininni paasisatit eqqarsaatigalugit, ila ullormut meeqqerivimmiititsisarput angajoqqaarpassuit ullormut 8 tiimi ilaanni immaqa sivisunerulaartumik. Qanoq kinguneqartarpa ila paarsisut aamma perorsaaqataasuupput? Illit misissuininni paasisatit suuppat tassunga tungaatigut? Tassunga tungaatigut aalajangersimasumik misissueqqissaanngilanga, kisianni tassa perorsaasunngorniarlunga taava aamma ilinniaqqinnerit ingerlattarnerani assigiinngitsut soorunami teoriit sammineqartarput misissorneqarsimasullu. Nammineerlunga aamma soorlu inuttut pingaartitarivarput perorsaanitsinni suleqatigiilluassasut soorunami meeqqerivillu, tassanilu inimi sulisut attaveqatigiisinnaaffitsinnut attaveqatigiittarluta. Soorunami ulluinnarni aalajangersimasunik sulisoqarnissaq ajornartorsiutaasartut eqqartorneqartuartarpoq taanna aamma kipiluttunartarpoq soorunami ilaa suleqatigiilluarnissamut. Kisianni ajunngitsortaa isiginiartarpara uanga soorlu kammalaateqarpoq meeqqerivimmi aalajangersimasumik ullut ingerlanneqartarnerani soorlu toqqissisimanartumik sinaakkuteqarput. Taavalu aamma tassa suleqatigiilluarnissaq tassa taanna pingaaruteqartorujussuuvoq, perorsaanermi naleqartitaq tassami timitalerneqassappata. Taanna oqaatigisinnaagallarara. Massakkut. Oqartarneq, qanga uagut meeraagallaratta. Soorlu iserfigilaarparput Kilaasi oqarnera aneertorujussuunikuususi ilissi meeqqassinnut sanilliullugu. Qanoq ilissi taanna eqqarsaatigisarpisiuk ullumikkut meeqqassinnut, perorsaanersoq eqqarsaatigigaangassiuk? Imatut eqqarsartalernikuugaluarpugut ima, naa misiginngitsuussavaa taanna uagut meeraalluta misigisarput nuannersukuluuvoq taanna meerarparujussuarnik taamatut samveeqarneq. Taava maannakkut imatut eqqarsalernikuuvoq, taanna oqartariaaseq uagut meeraagallaratta taama. Anaanakkut, uanga anaanakkut meeraagallarmata inuit meeraat nerinikuusaat uagut meeraanittunut aamma assinguallaanngilagut taamatut. Piffissaq allanngorartuaannavippoq suna tamarmi. Tassami. Meeqqatta nammineerluta maannakkut taanna uagut misiginikuusarput sanarfivaat, misigivaat. På deres helt egen måde taamatut. Uagut tassami. Oqarsinnaanngilaq uagut meeraanitta assiffaariaanni misigissasut taamatut. Ila. Kisianni pingaartittorujussuuarput eqqaamasaqarnissaa taamatut assingusinnaasumik. Imminut taakku tulluartumik. Taakkununnga tulluartumik. Aamma nunatsinni perorsaaneq eqqaassagutsigu, ilaqutariit iluanni qujagisaqartarneq atuuttorujussuusarpoq. Ilissi arlaatigut qujagisaqarnerulaartarpisi meeqqat sisamaapput? Ilisarnarpa? Eqqaamavara oqallisiginikuugipput aamma taanna. Taava aalajangernikuulluta assigiimmik tassa tamarmik pissallugit. Taanna attannikuuarput, aamma maluginikuunnguatsiarparput immikkoortitaqarluta. Tassami favoritisering ajorpara meeqqagut uagut imaattoq assigiiffaarimik piniarsarivarput. Ilaatigut ila kukkusarpugut aamma. Suu. Una arlaat opmærksomhedimik pinerivallaalaartoraangat taava ingerlaannaq aamma malikisarparput meeqqat allanut. Taava taamaasilluta ila kvalitetstid atortorujussuulernikuuarput. Meeraq ataaseq kisimeeqatigerujussuarlugu ullup sinnera. Taava tulleriiaalluta. Taava ilaannikkut tamatta. Ilaannikkut marluulluta meeraq ataaseq. Immaqa ataaseq taamatut. Kvalitetstid taamatut taasarparput. Ja. Ja. Ivalu illimmi taanna ilisarisinnaaviuk soorlu qujagisaqartarneq kalaallit perorsaariaasiassagisa iluanni? Tassa soorlu avaqqunneqarsinnaanngilaq aamma tassa ilaanni aqussinnaanngisatsinnut ilaatigut qujagisaqarnerusaratta ilaat, tassami nalinginnaavoq, kisianni ilaa meeqqat aamma ingerlaannaq malissartaramik, malissartarput. Ingerlaannarlu uanga soorlu takutittarpaat oqaatigisarpaat ippigusukkunik imaluunniit sinngaginik, taava tassaniittoq tusarnaarnissaq. Tassami tusaaniarnissaa suna oqariartuutigineqarnersoq. Oqaluuserisagut nuanneraluaqisut aamma qularnanngitsumik oqaluuserisassarpassuaqaraluartugut, qutsavigaassi pulaarsinnaagassi massakkut sammisamut allamut saassaagut. Maanna Sisimiunut toqqaannartumik attaveqarfigissavarput piniarnermik aalisarnermillu nakkutilliisoq Hans Mølgaard. Aluu, aluu. Ukioq manna aavariat malittarisassanik malinninniarnerat qanoq ippa? Tassa ajoriinnagassaanngilaq aamma aavarfiup aallarteqqaarpiarfiani Kanarlussuarmiikkatta Kanarlussuup sineriaa ilummut tamaat misissuataariffigalugu taassumalu kingornatigut aamma Nassuttuumiinnikuuvugut aamma tassani arlalialuit naammattoorpagut. Ajoriinnagassaanngillat naapittakkagut aamma allagartat nassartarpaat takorusutagut takusarpugut. Suut pingaarnertut ilissi nakkutigisarpisigit? Tassa piniarnermut allagartamik akilersimasumik nassataqarnersut nakkutigisarpagut aammalu tassunga atatillugu pisaqarsinnaanermut akuersissut immersugassaq pisaqareersimagaanni nassatarineraat tamakku nakkutigisarpagut aammalu pisassat eqqortut pisarineqarsimalersut aammalu inatsisit malillugit tassunga piniakkamut aallaasik qanoq ittoq atorneqarnersut aamma nakkutigisarlutigit. Timmutaa pisullusi nakkutilliiartortarpisi? Tassa pisariaqaraangat aamma ilaannikkut pisorujussuartarpugut. Ilaannikkooriarluta kisianni tamatigut pisariaqarneq ajorami qujanartumik. Aallaanniat tuttunniartigatit ilissinnut takutitassat eqqarsaatigalugit suut eqqaamasussaavaat? Tassa pinngitsooratik taanna nassartussaavaat piniarnermut allagartaq akilerneqarsimasoq piffissaq eqqorlugu aammalu pisaqarsinnaanermut tuttunik imaluunniit umimmannik nunami piniariassagunik taakkua nassatarisussaavaat pinngitsoorani takujumagutsigit takutittussaagamikkit. Pappiaqqammi pisariaqartinneqartoq nassarneqarsimanngippata tamanna qanoq kinguneqarsinnaava? Tassa allagartamik nassarsimanngippata ajoraluartumik ataasianngilagut tassa utertiinnartariaqarlugit angerlaqqittariaqartarput nassanngitsut akuersissuteqarluni aatsaat piniarneq akuerisaagami. Taava tuttukkaluarlutik tassa allat ajornartumik, tuttussimagaluarlutik allat ajornartumik qimaannartariaqartarpaat. Tassa allatut ajornaqaaq pisaqarsimappata allagartaqarnatik aamma kingunerisinnaavaa tigugipput. Arlaannimmi pingaarutilimmik oqariartuutissaqarpa illit tuttunniartunut, suli tuttunniarfiummat? Tassa taanna pingaaruteqarluinnarpoq. Angalanerminni nakkutigisassat taakkua nassatassat isumannaallisaanermullu tunngasut, raatiut, Iridiuminut allaat nassartariaqartarput ullutsinni. Aamma Tuttunniarneq ilissi nakkutilliiffigisassinni silamik ukioq manna qanoq atugassaqartitsiva? Tassa aallaqqaammulli malugivarput aggustip aallaqqaataata tungaani assut siallertarsimavoq assupilorujussuaq ingammik nassuttuumiikkatta nersunaannarput tupermi iluani sialuerussiisunnguakkuluit siallertupilorujussuusaqattaarami. Aammalu tamatuma kinguneratigut assut anorerujussuit anorlingaatsiaqattaarnersuaq atugaalluni. Hansi, uterfigeqqissavatsigit massakkut ilanngutassiamik takusaqalaariarluta. Ja. Aavarneq tassaannaanngilaq nunakkut pisunneq, sorpassuimmi piareersimaffigisassaapput. Kilernernut mattutissat aamma tarrussaanaveersaarnissaq eqqumaffigisassarpassuit ilagiinnaraat aavarnermik nuannarisalik Qeqertarsuarmi najugalik oqarpoq. Tuttunniarnermik nuannarisalipassuit piffissap imaalinerani uninngaannarsinnaaneq ajorput. Aavarnermik nuannarisallit ilaat kingullermik Kangerlussuarmi aavaramik pisaqarsimanngikkaluarlutik nuannisarsimapput. Oqarani alloriarfissat tamarmik inoqarlutik taamaattumik susaaraluarluta taqqamaniinnerput nuannisarfigisorujussuuarput. Aavarnerli nuannersortaqaraluarluni aamma piareersimaffigisassartaqartarpoq sillimaffissarpassuaqartarlunilu. Kisianni soorlu assersuutigalugu kilernermut napparsimalersinnaanermut imaluunniit atortunik ajoqusersinnaanermut soorlu atisaasinnaapput, taamaattumik mattutissat, nipaalsaatit, meqqutit, tamakkua tamaavisa piareersimaffigisarpagut. Soorunami aamma taquassat. Kasper qangaanerusoq aavarnermi eqqaamasaasa ilagivaat tupeqarfeqatigiit inersimasortaasa ikioqatigiittarnerat, soorlu tupeqarfeqatitik sumut ingerlanersut nalunnginnissaat pingaartitarisarlugu. Taassuma saniatigut piniariartarfiup imaluunniit tassami tuttunik innarliinnginnissaq, pinngortitamik eriaginninnissaq, tamakkua pingaartittorujussuuakka. Aavarneq silap taarsisalernerani aallartinneqakkajuppoq. Tarrussaasuussagaannimita suut piareersimasuutiginissaat pingaaruteqarpat. GPS-eqarpoq tigumiaannartakkanik imaluunniit qaammartartoqarpoq ila, maannakkut atortorissaaruterpassuaqarpoq kisianni tassa tarrussaannginnissamut taanna nalinginnaasumik atugarisarparput, timmut pisunnitta piffissap atugaa utimut aamma atornissaa naatsorsuutigissallugu. Tassa qularnanngilaq ila sinnerlugu timmukarlunga piguma. Taavalu pisaqarsimallunga. Uternissannut piffissaq sivisunerusoq atussallugu aamma naatsorsuutigisariaqarpara. Aavarneq sutigut tamatigut pissarsiffiusarpoq. Pinngortitaq, nipaannersuaq, timikkut tarnikkullu nukissamik tunisinneq, minnerunngitsumillu ukiassamut pissamaateqalerneq. Naak ilungersunarsinnaasaraluartoq nuannernerpaajusartut ilagivaat tassa innaraanni qasulluni, pissarsisimalluni. Taanna misigissuseq nuannertuaannartuuvoq. Sivisuumik aavarsimatilluni angerlamut apuunneq misigissutsikkut qisuariarfiusarpoq. Pingaartumik ajoqusernaga, innarlernaga imaluunniit ilakka tikikkaangakkit. Sivisuumik qimassimanerit angerlarsimaffiup aamma tikeqqillugu aamma allaasarami. Soorlu taanna qallunaat oqaasinnaarigaluaraat ila, avatangiiserput nuanneqaaq kisianni angerlarsimaffik nuannernerpaajuvoq. Tassa Sisimiuni toqqaannartumik suli attaveqarfigaarput piniarnermut aalisarnermullu nakkutilliisoq Hans Mølgaard. Hansi, maanna tuttunniarneq naammassilermat ukioq manna tuttunniareersut suna pingaarnertut eqqaamasassarilerpaat? Tassa tuttunniarneq naammassigunikku aammalu taanna allagartaq immersugassaq pisaqarsimanermut Piaartumik kommuninut, kommunini aalisarnermik piniarnermillu siunnersortinut tunniukkiartortussaavaat taakkualu Namminersornerullutik Oqartussanut ingerlateqqittussaallugu. Taava utertinnerani piniarniaqqissamaarniarunik suli tuttunniarfiussappat aamma allagartamik nutaamik peqqissinnaapput. Kisianni tuttunniarneq naappat, umimmanniarnerlu naappat, ullut 14-it qaangiutsinnagit taakku allagartat utertinneqareertussaapput. Taamatut pisanik nalunarsuineq eqqummaariffigineqarnerluni. Tassa immaqa taannartaa ajunnginneruvoq siunnersortit akigunikku, kisianni malunnarsiartorpoq ukiuni kingullerni utertitsisartut ikiliartorsimaqisut. Taava kingusinnerpaamik qaqugu pisat nalunaarutigineqareersimassappat? Tassa soorlu tuttunniarneq naammassissaavoq oktoberip naanerani saniatigooralugu piniartunut, taava novembarip 14-iutinnagu utertereerneqartussaapput. Taanna assersuutigiinnarsinnaavara ullut 14 qaangiutsinnagit piniarneq unippat. Aap. Ilissi nakkutilliiffigisarsi nunarujorujussuaq imartarujussuarlu ukioq manna tuttunniarnerup nalaani suliffigalugu qanoq issimava? Tassa ajunngeqaaq suliffigalugu aamma nuannertaqaaq angalaffigalugulu. Aamma piniartut tamaani inuilaarsuarmiittut tikikkaanni nuannertaqaat aamma oqaluttuassaqartaqaat assigiinngitsorpassuarnik. Ukiorpassuarni aamma suliffiginerani tamakkua piniartorpassuit ilisarisimalerakkit aamma tikillugit nuannertarput ilassiortarlutillu. Nalunnginnamikku ajortumik piniarneqannguaratik. Piniarnermik aalisarnermillu nakkutilliisoq Hans Mølgaard, qujanaq attaveqarfigisinnaagatsigit. Uanga qujanaq. Aavarneq sammillatsiareeratsigu kalaallisuut maanna oqaluuserissavagut. Maanna nutaanik pulaartoqalerpunga, tassa kalaallisuut pillugit oqallittussatut tassaasut Rosannguaq Rossen, kitaamiut assuutaa pillugit ilisimatusarsimasoq, kiisalu mersortartoq Maren Clausen Poulsen, tikilluarit. Qujan. Maanna tassa oqaluuserilikkagut takoqqaalaassavagut, tassa atisat Inuartiminngaanneersut. Takusinnaasatsitut tassa aajukua nuipput. Rosannguaq, illit kitaamiut assuutaa pillugit ilisimatusarnikuuvutit. Maannalu inuit naapittarfianni saqqummersinneqalersut oqallisaangaatsiarput. Qanoq malinnaaffigitigaagit, suullu maluginiarpigit? Kalaallisuut gruppiani malinnaavunga. Massakkumut takuara 800-nngaanniit kommentareqarsimasoq, taavalu qassit 100-nik siammarterneqarsimalluni, oqallinneq uummaarittorujussuuvoq suli. Maluginiarparalu imaat, qanoq isummat assigiinngitsorpassuusut ilaasa kusagigaat, ilaasa assuarigaat, ilaasa nuannarinngivikkaat, isummat assigiinngitsorpassuit pilersinneqarsimasut malunnarpoq. Maren Clausen Poulsen, illit mersortartuuvutit, ukua takusagut qanoq Inuartimeersut qanoq isumaqarfigaagit? Uanga isumaqarpunga killissamik qaangiinerusoq. Eriagisassaagami kalaallisuut. Taavalu tassami paarilluagassaallutik, nunami allamiut assuutit taamatut iliorunnanngilaat. Uagut kisianni assuutigut taamatut kusanarunnaartillugit imaat saqqummersitippaat allaat skuut, lågekortiusannguit allallu ulluinnarni atugassaanngitsut. Taavalu atorniarutsigit allaanngilagut immaqa qungussutariannguit. Tassami. Ja. Kamik ataaseq ila eqqumiikkami. Taavalu imaat kusanarunnaarsiivillugit. Imerniartarfimmiluunniit atoraat kamaasiaralugit takugaluarutsigit kusanarnavianngillat. Ila killissamik qaangiinerugami. Uagut eriagisassarivagut kalaallisuugut. Taamatut mittatigalugit atornagit. Allaat kamiit, kamaasiat, ilimanarpoq aamma allarpassuarnik soorlu takutitsissasut. Rosannguaq, uterfigeqqikkutsigit illit malinnaasimanerit. Oqallinneq tassuuna inuit naapittarfiitigut. Qanoq ippa? Nipi qanoq ittoq atorneqarpa? Assigiinngillat, ilai pissuserissaarlutik kusanaaginnillutillu kusaginnipput, kisianni aamma ilaqarput oqaatsit sakkortuut atorlugit assuarinnittut. Ukua siulliit taanna saqqummertoq, una annoraaq takisooq. Taanna siulliullugu saqqummersinneqartoq takuara tassanilu aalassangaatsiarpasittut inuit ilai maluginiarpara. Illit nammineq tupaallattarpit nipi sakkortooq atorneqaleraangat isummersortut akornanni? Tupaallassaarnikuuvunga immaqa. Ima siullermiilinngilaq una soorlu isumassarsiorluni saqqummersitsisarneq. Ukiuni kingullerni 30-ni taakku pisartut kingulliit pinikuupput aamma. Maren, illit mersortartoqatigut akornanni una taamatut takutitsineq, siammarterineq tuniniaassamaarnerlu. Qanoq tiguneqartoq maluginiarpiuk? Inuppassuit takusinnaavakka tassami atuallattaaginnaavikkakkit. Ilaasa kusagivai ilaasa akuerisinnaanngilluinnaqqissaarpaa aamma paasisinnaavakka. Taava mersortartuulluni ila uanga taamatut sananavianngilanga. Inuit allat sanaartorput uagut akuerisinnaanngisatsinnik. Sooq aamma taamatut iliussuaat ila. Nalliuttorsiornermi atorsinnaavaa kisianni ulluinnarni atorniarunikkit assorsuaq tupinnassaqaat. Oqallinnersi uterfigeqqissavarput tassa massakkut Qeqertarsuarmut, paasiniaalaarpugut sammisaq una pillugu inuit qanoq isumaqarnersut. Kanngungaakka. Taamani kalaallisuut atugassaanngillat. Kalaallit assuutaat taamanna atugassaanngillat. Kalaallisuuliortartoq Ane Lyberth utoqqaat illuanni najugalik assit uku takugamigit taamatut qisuariarpoq. Utoqqaat illuanni najugaqartut ilaat aamma kalaallisuunik suliaqartartoq ima qisuariarpoq. Pakatsiunga aamma kalaallisuugut taama pineqarmata. Kalaallisuut taakku allanngortinnagit. Allani sananiaruni, allani sanalli kalaallisuutta pinnersut. Taamanna kusananngitsumik, tassami kusanarunnaarsillugu sananagit. Kalaallit atisai mittatigiinnalerpaat. Aamma taamaaliortariaqanngilaat. Inuilli tamatta isummagut assigiinngitsuupput. Illoqarfiup qeqqani naapitat ilaat Pilunnguaq ima qisuariarpoq. Aallaqqaammut, imaappunga naamik uannuunngillat. Kisianni ila nutaaliorneq torrattuuvoq oqallinnermillu aallartitsisarluni. Uanga nammineq pitaarunnanngikkaluarpunga kisianni nutaaliorneq torragivara isummersorfissarujussuuvoq taava nutaanik aamma allanik pilersitsisoqarsinnaasarmat. Pilunnguup eqqumiitsuliortut nutaaliortullu torragisarpai. Namminnerlu isumassarsiortartut taakku assorujussuaq torragisarpakka. Pilersitsineq peqqinnartuugami. Nutaanngitsunik aallerneq, ataqqiineq, ajunngilaq. Kalaallisut assuutit assilillugit naqitanngortitsisarnerup pinaveersaartinnissaat ajornakusoortuusoq Hansinap oqaatigivaa. Kalaallit atisagut immikkuullarissaammata nuannarineqartorujussuugamik allaminngaanniit. Taava soorlu taamanna pinaveersaartinnissaa nalunartorujussuuvoq. Tamattami naalakkiisinnaanngilagut taakku kusagisaagut ima tassami ataqqingatsigit, atisarigatsigit inuiattut assuutitut. Inuit naapitat ilaat oqarput puisit amiisa pissarsiarinissaat ajornarsiartortut. Pilunnguulli tamanna ernumagivallaanngilaa. Aap. Kisianni aamma taakku tammavittussaanngillat. Eriagisussaavagut, kisianni nutaaliarisinnaavagut tammartinngikkaluarlugit. Ja, nutaaliarisussaavagunngooq eriagisassarivagut tammartinngikkaluarlugit. Taama ilanngutassiami Pilunnguaq oqarpoq. Maran, illit taanna qanoq isumaqarfigaajuk? Allanngortuassapput, nalunngilagut qangarsuummalli annikitsunnguamik kalaallisuut aallartikkiartornikuusut. Taava kusatsikkiartorlutik pipput. Kisianni taamanna killissamik qaangiinneq ingasappallaarujussuarpoq. Rosannguaq, kalaallisuut taamatut ilaarlugit naqinneqartarneri nutaaliornerua? Naamik, siulliit uku eqqartorugunikuuat qamani, massakkut AC Designip saqqummersinnikuusai 50-60-ikkunni siullermik saqqummeqqaarput. Naqitatut imaanngitsoq nuilarmiut sapakka atorlugit sanaannik atortut. Kisianni naqitatut saqqummertarneri siornatigut takussaareernikuupput, Nuuk Couture aamma arlalinnik peqarpoq, Pipi Chemnitz aamma taamatut seeqqininik sananikuuvoq. Taamaammat uku siullerpaatut naqitatut saqqummersinneqanngillat. Ilanngutassiami aamma oqaatigineqarpoq kalaallisuut taamatut atugassaanngitsut. Illit tamanna qanoq isumaqarfigaajuk? Isummersuutai paasinarput. Paasinarput uku assuutit eriagisassat illersorneqarusuttut, taanna oqallinnerni siornatigut aamma takussaareerpoq. Nutaartaqanngilaq uani oqallinnermi assigiinngitsunik isummersortartut amerlagamik. Ilaasa ajorigaat, ilaasa kusagigaat, ilaasa sumi pisiassaanersoq paasiniaraat assigisaallu. Assigiinngitsorpassuit tassani pilersitsinermi pinngortitsinermilu isummat assigiinngitsut pilersinneqarput. Illerup Facebookiatigut isiginnaartartunik paasiniaalaarpugut. Tassanilu allassimasut assigiinngillat ilai isuma kusaginnipput ilaalu kusaginninnatik. Issuaalaassaanga. Susanne allappoq: Kalaallisut atisagut ataqqisassaraagut eriagalugit, nutaaliorsinnaasut pikkoripput namminerli allatut ilusilersuisinnaannginnerlutik, taama aperisimavoq. Taava alla Emilia Mik, ilissi taanna qanoq isumaqarfigaasiuk ingerlaqqinnginnitsinni? Nutaaliorsinnaannginnerlutik aperisimasoq. Imaat. Nutaaliorsinnaapput kisianni taamatut ingasappallaarujussuartumik pinnatik. Rosannguaq. Nutaaliorneq apeqqutaavoq taava suna pineqarnersoq. Una nutaaliornertut isigineqanngikkuni taava suna pineqarpamita. Ja. Tullianut ingerlaqqikkutta Emilia allappoq: Atequtitaa kusanaqaaq atorluarsinnaavara, amminik eqqusseqqusaanngiffimmi nunamiikkama, imaallaat kalaalerpalunnera taamaalillunga nittarsaassinnaagakku, kisianni ilai kusaginngilakka. Qanoq isumaqarpisi? Immaqa nunani allani najugaqarsimavoq. Soorlu takussaasorujussuuvoq soorlu aggustip aallaqqaataani Tivolimiikkaanni kalaallit naapittut kalaalerpaluttunik atorlutik, taavalu kalaallit atisaliortartut tuniniaasarput aamma tassani. Ilimanarpoq una oqaluttuarisaanermi aamma taamatut pulajartuaassasoq nuannarineqassaguni. Suli nalunarami taanna qanoq tiguneqassanersoq, qanorlu atorluarneqartigissanersoq. Kisianni soorlu uku atisaliortartut allat takoriarutsigit, Pipi Chemnitzikkut, Isaksen Design, AC Design. Siullermik saqqummeqqaarami isorineqariarlutik kalaalerpaluttunik atuimmata massakkut akuerineqarnikuupput aamma. Una imaassinnaasoq aamma taamaasisoq imaluunniit puigorneqartoq. Ingerlaqqeriarutta Karl Frederik allappoq: Ajunngilluinnarpoq taamatut tammattaalineqarmata, ullumikkut kalaallit arnartai mersorsinnaasut assammik kisinneqarsinnaalernikuummata piariigaannarnik atisaqalernerup nalaani. Ilumoorpoq aamma. Mersortarfeqanngilarluunniit Nuuk. Imaat, mersortartorpassuugaluarput. Kisianni assammik mersortut kalaallisuuliortut amerlajunnaarnikuupput. Taava torraannanngilaq taamatut kalaallisuut naqillugit atisaliortoqarnera. Imaat, Ajunngikkaluarpunga ajorinngilara, ajoriffissaqartinngilakka kisianni taamatut ingasattaajarnikkut takutitsineq akuerineqarsinnaanngilaq. Una eqqaalaarlara. Ja, imaattoruna. Kalaallisuuliornermi Ilinniarfik Sisimiuniittoq nalunngilara ukiut marlukkaarlugit tigusisartut nutaanik mersortartussanik. 100 sinnerlugit qinnuteqartarput ukiut marlukkaarlugit. Kisiannili 15-iinnaat tiguneqarsinnaallutik. Amerlagunaraluarput mersorusuttut kisianni qamani eqqartoratsigu imaat. Mersortarfinni amigaateqarneq peqqutaalluni immaqa inerisarneqarpallaanngitsoq taanna. Soqutiginarluinnarpoq uterfigeqqissavassi. Tassa massakkut Inuartimik piginnittut aperaagut sooq kalaallisuunik isumassarsiorfeqarlutik atisaliorsimanersut. Tassa kusanaqimmata nuannaralugillu. Taavalu akissaqanngitsut ulluinnarni tulluusimaarutigisinnaasaanik periarfissinniarlugit. Ila, taava. Imaluunniit nunat allanut nuunnikut amernik atuisinnaanatik. Ilaalu kalaallisuutit annaanikuullugit nutaanik pisaaqqinniaraluarlutik aamma akissaqanngitsut assersuutigalugu taakku. Aamma nunartik saqqummiussinnaaniassammat tulluusimaarutigalunikku. Ila, kalaaliunertik. Ja. Taama kalaallisuut qalipaaterpassuaqartarput taavalu assassorningaatsiaq atorneqartarluni. Soorlu allapalaarnerit avittallu aamma suliarinittuninngaanniit soorlu assilineqannginnissaa aamma pingaartinneqartarpoq. Ilissi uani atukkasi qanoq aalajangerpisigit? Inuttaqarput, kalaallisuut taakkua ilaakkagut ukiut 30 tungaanut pisoqaatigipput. Taava assitai atorlugillu namminnerlutalu sanallugit. Taava suliarinerit assigiinngiiaarput. Inuttaat namminneq akuerisaanik suliarerugut taakkua. Aap. Tassa ukua atisat saqqummiukkassigit qisuariaatit assigiinngitsorpassuusut maluginiarnarpoq. Alutorinnittut taavalu aamma kusanaaginnillutik, alutorinnippallaanngitsut aamma tusarsaapput. Siullermik ukua alutorinnillutik qisuariaateqartut ilissi qanoq, taakkunanngaanniit qanoq apuussiffigineqarpisi? Uniinnaqqunngilatigut sakkortuumik soorlu qisuariartut imaattoqqunngilaat. Uniinnarfigeqqunngilaat taavalu ingerlalluarnissatsinnut kissaalluta nuannaralugillu sanasimasagut. Amerlasoorpassuit tapersersuisut privatimi allapput ilaalu aamma tassa allapput tapersersuerrallutik suli nutaalioqquniarluta. Aap, taava uani aamma tassa kalaallisuunik ataqqinninnginnerarlusi aamma oqaatsit sakkortuut ilaatigut atorneqaqattaarput uani akerliusuninngaanniit. Taamaattut qisuariaatit pillugit ilissi qanoq eqqarsarpisi? Soorunami ilai tupaffigilaarpagut ilai sakkortoorujussuarmik qisuariarmata. Taava kisianni saqqummiutsinni ilimagereerparput taamatut pisoqassasoq aamma inuttut tiguniarnagit eqqartoreernikuullugu. Taamannami sakkortutigisumik akerliusut paasisinnaavisigit? Soorunami ila nutaaliortoqartillugu taamaattoqartuaannartussaavoq. Taava aamma paasinarpoq. Avaqqunneqarsinnaanngillat taakku tamakkua. Qanormi naggataatigut siunissaq eqqarsaatigalugu kalaallisuunik isumassarsiorfeqarlusi sulinissarsi ingerlatiinnarniarpisiuk? Saqqummertoqaqqikkumaarpoq kisianni taakkuinnaanngillat pisiassaatigut aamma ujameqarpoq assigiinngitsullu. Kisianni tassa uniinnarnavianngilagut. Ja, tassa Inuartimi nassuiaataa takoqqammerpagut. Maren, qanoq eqqarsarpit? Ila oqarput kalaallisuuliorsinnaasunngoq ikittuararsuanngorput, taavalu inuit tamarmik imaaliallaannarlutik kalaallisuunik pisariaannaannik ajorput. Taamaattumillu aamma ajornanngitsuaqqami taamatut sanasimallutik. Tamannami aamma ilumoorpoq. Massakkut tamakkuninnga pissaaruttangaaramik ila atorniuttarput inummiit inummut imaluunniit foreninginut allanullu allarpassuarnut. Taava arnallu peqatigiiffia, qanormaa, arnat ilinniarfiallu 15-iinnartut tigusisarsimappat Kalaallillu amerliartoq sangunik taakku 15-iinnaat iluaqutaannavianngillat. Qanoq taanna kinguneqarsinnaava siunissaq ungasinnerusoq eqqarsaatigalugu soorlu meeqqagut taavalu taakku meerai kalaallisuut eriagisassat taakku eqqarsaatigalugit? Siunissami eqqarsaatigigaanni, ernutagut, ernutaqqiutigut tamakkua ilinniartinneqanngippata soorunalimi aamma tammariartussapput. Taava pinngitsooratik ilinniartittariaqarput atuarfinniluunniit imaluunniit mersortarfinni ilinniartinneqarlutik. Rosannguaq, illit qanoq eqqarsarpit? Aap, isumaqatigivara meeqqagut eqqarsaatigalugu siunissarlu eqqarsaatigalugu arlaatigut immaqa meeqqat atuarfiannut eqqulluarneqarsinnaagaluartoq, soorlu piorsarsimassutsikkut oqaluttuarisaaneq imaluunniit iliuutsit ileqqutoqqat eqqarsaatigalugu ila tammatsaalisarneqarnissaat. Una kalaallisuuliornermi ilinniarfik 2012-imi iugunarpoq, naammassisut siulliit 15-it missaanniipput. Taava imaappoq ukiut qulit ingerlalerinni qassit naammassisimassanerput ukiut marlukkaarlugit. Taava aamma aftenskoleqartarpoq, maani Nuummi nalunngilara ingerlaannaq ulikkaartartoq mersorusuttut amerlasangaarmata. Immaqa taakkua atorluarneqarnerusinnaapput aamma. Assinik takutitsilaassaagut massakkut, nuissapput aajukua. Rosannguaq, una qanoq oqaluttuarisinnaaviuk? Aap, Nuummi 1920, 25-llu akornanni assilisaavoq Nina Oldendorfip atisai. Taava una 91-imi Dronning Margrethekkut ukiut 25 katiffissiormata Lars Emilip nuliarisimasaata Nuilarmiut atorpai. Taava una Bjørkip erinarsoqatigiivik 2001-imi nunarsuarmi angalallutik kalaallisoorsinnaannginnami imatut aaqqiisimapput. 2016-imi Victoria's Secret Nuilarmiuaqqat takuneqarsinnaapput kamittullu isikkullit støvlit atorneqarput. Taassuma siuliani 2009-mi Peter Jensenip assingusunik kitaamiut kamiinik saqqummersitseqqaarmat toqumisiorisarneqarpoq. Taassuma nalaani kisianni aamma eqqarsaatigissavarput namminiilivinnissamut ikaarsaariartornitta nalaaniikkami immaqa misigissutsit qaffakaanerusimapput tassani. Taava una 2016-imi qisuariartoqarpallaarnani. Ukua nutaaliorneri arlaleriarlutik pinikuupput. Ja. Tammatsaalisagutsigit taamatut kalaallisuuliortarneq qanoq iliussaagut? Isumaqarpunga tammatsaalisarigut massakkut imaat soorlu kalaallisut atorneqartarnerisigut piujuaannartuupput aamma nutaaliorneq eqqarsaatigigaluaraanni imaanngilaq tamatta immaqa uku nutaaliortut nuannarissagigut atortarlugillu namminertaa kalaallisuugut atortarlugit. Suli ingerlasorivara. Maani illit mersortartutut qanoq isumaqarpit, qanoq tammatsaalissavagut? Uanga mersortartutut soorlu oqarusuppunga, Sisimiut kisimiinnaasariaqanngilaq. Illoqarfippassuaqarpoq ilinniartitsisinnaasunut namminneq illoqarfimminni. Aftenskolemi imaluunniit atuarfiliorlutik. Oqartarput suliffissaaruttuaannartut suulluunniit iluaqutaasinnaapput tamakku mersortarfiit ila. Asuli ipitiinnarnagit. Soorlu uanga nammineq ipititaanikuuvunga. Mersortarfissaqanngilanga. Suna tamaat pigaara ilinniartitsisarpunga soorlu annoraaq qaqortuliortitsisarpunga uatsinnut nammineq akiliitinnagit akeqanngitsumik. Tassali ilinniartikkusungaarakkit ila. Taamaalillunga arlaqarput uatsinnut annoraaq qaqortuliortartut. Nuannerluinnaraluaqaaq oqallisigut aamma soqutiginartorujussuarnik isummersorpusi. Qujanarujussuaq pulaarsinnaagassi. Qujanaq, qujanaq. Qujanaq. Arfininngorpat toqqaannartumik TV-kkut nukittuneqqusaatitsinissaq pillugu illermi sisamanngorpat Uummannarmiunik pulaartoqassaagut. Sisamanngorpat Illeq isiginnaaqqinniarisiuk, qujanarlu isiginnaarassi.